Adapun fi hukmi zakati wa shadaqati li ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu maksud tentang hukum zakat dan sedekah di ahli baitin Nabi, bagi keluarga ahli bait dan keluarga daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang melalui keturunan Sayyidah Fatimah dan Ali dan keturunan daripada Hasan dan Husain. Para ulama berkata, para ulama namakan sadaqatu awsathan nas nuziha mansibuhu asy-syarif sallallahu alaihi wasallam an dzalika wa jarra ila alihi bisababi wa aidan as-sadaqatu tu'ta ala sabili tarahhum al-mabni ala zurril akhir uqidu anha bil ghanimah al-ma'khudha bi tariqil izzi wa syaraf al-mabni ala izzil akhir wa zurril ma'khudhi minhu. Takala adalah sedekah itu ausaf kotoran manusia, kalam. Ausafnya kalam, kotoran yang nama tubuh, kotoran tubuh tidak hitam. Yang kotoran yang nama tubuh berarti kalam atau daging. Manakala adalah sedekah itu adalah kotoran atau kalam manusia, nuziha mansibuhu dibersihkan akan kedudukannya Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam daripada demikian kalam tersebut. Dan meliputi atau mengelah berlakulah kepada keluarganya Nabi dan sebabnya Nabi. Dalam sebuah hadis riwayat Muslim, Nabi bersabda, inna hadhihi sadaqah awsaqun nas wa innaha la tahillu li Muhammad wa la li ali Muhammad. Ini sedekah, maksud Nabi zakat. Ini zakat awsaqun nas, kotoran manusia, tidak halal untuk Muhammad dan tidak halal untuk keluarganya Muhammad. Kenapa dalam hadis diibarat dengan ausaq, kotoran? Apakah maksud kotoran di situ al-khabis, sesuatu yang jijik, yang kotor? Zakatnya bermakna kotoran dalam arti kata al-khabis, bukan hanya untuk Nabi Muhammad, haram untuk umat juga haram. Para ulama menjelaskan dalam tafsir hadis maksud daripada ausafun nas, karena dalam ayat Allah Taala ditakbir khudh min amwalihim dalam surat At-Taubah, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum sadaqah tutahhiruhum, menyucikan mereka. Maka faedah daripada mengeluarkan zakat itu untuk tathhir, untuk penyucian. Jadi yang disucikan itu adalah kotoran. Jadi karena Allah menggambarkan bahawa mengeluarkan zakat itu adalah sebagai bentuk penyucian, maka Nabi nekentut zakatnya adalah ausaf. Karena manusia pada saat diberi zakat menyucikan diri dengan cara mengeluarkan zakat. Jadi fungsi zakatnya untuk membersihkan diri daripada kotoran. Nah, yang namanya ia dah boleh kotoran, saja ianya kan dah pasti itu kotoran. Itu wajib pun yang nak sabun, ia itu dia plan darah sabun ini enggak saja dapat kita. Kita gambarkan zakatnya adalah ausafun nas. Yang maksud daripada ausafun nas. Kan? Maksud ausafun nas kan ilan hakikatnya. Jadi kan maksud diharim untuk zakat para habaibnya, karena zakatnya ausaf kotoran manusia, termasuk kotoran manusia ini. Manusia yutahhiruna yatatahharuna biikrajihah, menyucikan diri dengan mengeluarkan zakat. Bagaimana gambar di Allah dalam Al-Quran, khudh min amwalihim sadaqah tutahhiruhum. Yang mana ausaf? Tak kala adalah sedekah itu ausafin nas, kotoran ataupun kalang-kalang manusia, nuziha ditanzihkan, dibersihkan akan kedudukannya Rasul yang mulia, andalika daripada demikian. Jadi hanya layak Rasul makan harta zakat karena tidak sesuai dengan posisi Rasul. Rasul posisi yang sangat mulia, masa beliau mengkonsumsi sesuatu yang kotor, sesuatu
sesuatu yang merupakan bekasan penyucian agama. Naga juga berkira yang berbeza ada yang incik berkira agama. Jawab dari Rasul konsumsi anak layak dengan mansib kedudukan Rasul. Yang lagi ibaratnya saya tampung limbah tu, bina limbah rumah-rumah dah jauh tahu dah yang nyanda. Walaupun yang kala tu 2 bulan lebih dah berci kan, menjikan lah nama anak berubah leh nak dapat limbah tu, main namanya limbah tu kan ada. Rumah ni ada pembuangan tu, buat ada limbah, ada lebih kotor. Disuruh Rasul anak layak konsumsi makanan ataupun harta daripada hasil penyucian kurang lain. Kalau kita usah dalam hadis ibarat inna hadhihi sadaqah awsaqun nas wa innaha la tahillu li Muhammad wa la li ali Muhammad wa la li ali Muhammad. Yang tu Rasul dia wanjara ila alih meliputi injak tiraran berlaku merambat ke menjalan hukum hari munah ila alih kepada keluarganya Rasul dengan sebab Rasul. Macam keluarga Rasul itu yang kali sudah oleh Nabi dalam hadis itu. Ini Fatimah dari Hasan dan Husain yang sebut nasab Rasul. Waidan dan mula fasadakah tu'ta ala sabilit tarahum. Ia alasan pertama. Alasan kedua tambah halam. Sedekah itu diberikan di jalan tarahum. Akan dia sedekah pun kena kasihan, kasihani itu. Kasihan dia tu. Kasihani karena kasihani, mengasihani. Karena sayang. Tahu anak lepuna, tahu tahu lembat. Jadi tajuk sedekahnya karena narasa iba. Narasa iba. Yang kuatnya tajuk sedekah karena dasar faktor landasannya karena rasa iba dan kasihan. Al-mabni dilandaskan atau didasarkan itu dzulil akhir. Rendah orang yang mengambil sedekah tersebut. Saya menjadi iba dia kalanya tidak terima rendah anaga dalam pandangan. Jadi hijau karena kasihan. Jadi hijau karena kasihan. Yang saya bukan bab pandangan ulun juga kan berarti ulun hina. Mamnya tanya tajuk sedekah ke Nabi karena kasihan ke Nabi. Maka rendah tak mendapat Nabi dengan rendah mendapat Nabi kecok sedekah katanya. Tanya tajuk karena kasihan karena ibadah. Fa'udilu maka digantikan anha daripadanya sedekah bil ghanimah dengan harta ghanimah. Yang diambilkan harta ghanimah dengan jalan terhormat dan mulia yang didasarkan di atas mulia orang yang ambil dan hina orang yang diambilkan daripadanya. Ghanimah harta rampasan, namanya rampasan. Yang namanya harta rampasan berarti lebih mulia orang yang rampas. Sebab rampas yang dilisyarat, rampas yang dilarang. Orang dilarang berperang dengan orang kafir, cok harta kafir, harta yang adalah harta ghanimah. Yang kemulia orang yang dilarang, hina orang kafir lalu dalam perang kena boleh dalam cok harta. Yang berarti menunjukkan kepada cara mengambilnya dengan cara terhormat, itu mulia orang yang cok, hina orang tempat cok. Iaitu guna mulia orang tempat cok, hina orang yang cok. Dan sungguh ikhtilaflah ulama salaf hal tusyariku bidalikal anbiya am ukhtusa bihi duna. Adakah berkongsi akannya Nabi Muhammad pada demikian haram mengambil sedekah dan zakat oleh para nabi-nabi yang lain, atau dikhususkan dengannya Nabi Muhammad saja menahun kejayaan mereka itu para nabi yang lain? Tentang masalah harta, zakat dan sedekah itu hanya khusus ke Nabi Mentang yang hijab atau berlaku kepada nabi-nabi lain yang nakilah ulama. Maqala bil awal, maka berkata dengan pendapat pertama sama juga nabi-nabi yang lain oleh Hasan Basri. Hasan Basri iaitu murid daripada Sayyidina Ali dari kalangan tabi'in, masuk dalam salaf. Maka berkata dengan pendapat pertama iaitu berkongsi Nabi Muhammad dengan nabi yang lain pada hari ucap sedekah dan zakat oleh Hasan Basri. Dan berkata dengan pendapat kedua juga khususian Nabi Muhammad saja oleh Sufyan bin Uyainah dari kalangan tabi'in.
Semoga Allah menilai kepada kedua-duanya. Suma zakat wa sadaqah tatawwu' binisbah ilaihi sallallahu alaihi wasallam sawaun. Zakat dan sedekah sunat dengan berbanding kepada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam sawaun itu sama, ada beda. Buku sedekah sunat, buku zakat yang namanya pemberian urang yang dijuk atas dasar kasihan. Pemberian orang yang diberikan kepada Nabi atas dasar hibah dan kasihan yang sama hukum. Tidak boleh diterima, haram. Adapun keluarganya, zuriat keturunan daripada Nabi, mazhabuna, mazhab kita Imam Syafi'i, annahu la yahrum alaihim siwa zakat. Tidak haram di atas mereka itu al-Nabi selain zakat. Zakat yang haram itu para habaib, para sayyid atau syarif. Adapun habaib, yang dulunya haram baju zakat, adapun sedekah ada haram. Sedekah dah tahu ada haram Nabi tadi. Adapun sedekah dah tahu maka halal ia bagi mereka itu pada pendapat sah. Akilah berpendapat yang kuat. Sedekah dah tahu dia ambil beliau dengan ramai warna. Itu kalau sedekah dah tahu baik itu kajian dia baik-baiknya itu sedekah. Ada tajuk bisyarah ada tajuk bisyarah tajuk ikramiyah ni tayo. Baik tajuk nama sedekah tidak kalau dikek yang ada blow jauh, ada blow hadiah yang bernilai betul. Tajuk sedekah apa yang orang betul baru. Menurut pendapat yang unggul, pendapat kuat dia terima sedekah datang. Dia sedekah wajib sedekah. Wabi wajihin innana dan pada satu wajah di sisi kitanya bahwa adanya wajah tersebut itu menjadi mazhab dalam pendapat dalam mazhab Malik. Dalam mazhab Syafi'i wajhun pendapat lain. Tapi beliau dalam mazhab Malik yang menjadi pendapat utama. Ana jahrum alaihi maksud sedekah haram di atas mereka itu para al-nabi. Jadi para habaib itu sedekah haram saja yang menjadi pendapat mazhab Malik. Jadi habib-habib yang di daerah Nandro yang mazhab Malik lagi Maroko kan. Ya, memang Madinah mazhab Malik. Jadi bagian habaib Madinah bagian besar mazhab Syafi'i. Wabi wajihin salisin dan pada pendapat yang ketiga tahrumu alaihimul qasah dunal ammah. Haram di atas mereka itu oleh sedekah yang khusus. Sedekah yang ada khususkan kepada habib yang haram. Pendapat kedai ketiadaan haram sedekah umum lagi masjid dan di bangun. Itu nama sedekah nah. Yang kalau habib tu umum yang ada ukur dah kecil. Kena kauri nak yang kejap aja yang ada ukur bakal kauri ke kan tu. Kauri buka puasa bersama bila kita yang nak pergi tu. Dan pendapat kita yang dah dah sejak aja habib. Dapat sedekah ammah dan sedekah kasar. Ini pendapat kita yang unggul tidak ampun itu halim. Dapat kita halim punya yang kasar yang sifat pada sedekah yang kasar. Karena halimnya sedekah yang ammah. Contoh sedekah yang naik masjid, masjid sedekah yang dari masjid dan lagi apa air yang dari sumur yang sedekah ammah. Wa Ibnu Salah ala Abil Farad As-Sarkasi anna fi sarfi zakat wan nazar ila al-Hashimi qaulaini. Dan dikaya oleh Ibnu Salah daripada Abil Farad As-Sarkasi. Abil Farad As-Sarkasi Imam Al-Bari barengan ke mendalam dalam bidang ilmu. Saleh Zahid Zuhud wara lagi Abdul Farad Abdul Rahman bin Ahmad As-Sarasi At-Tibrizi Al-Ma'ruf Bizaz Zaz daerah Tibriz terkenal dengan nama Zaz. Dianya itu termasuk murid pada Qadhi Husain bin Muhammad As-Sam'ani wa ahadu aimatil Islam. Dianya Imam Sultan Ahmad As-Sarasi Abdul Farad As-Sarasi termasuk salah satu imam dalam Islam. Dalam bahasa termasuk tokoh yang diikuti. Jadi kibat pendapat Abdul Farad As-Sarasi wasemu pada mempergunakan zakat, memberikan zakat dan kaoi kepada orang-orang keturunan Hashim
musim, itu para habaib itu ada dua kaul. Dan pada boleh keadaan mereka itu menjadi amil di atas zakat itu ada dua wajah. Yang asah di dua kaul dan dua wajahnya itu al-mana. Berarti ada nama harta yang sifatnya wajib. Nanti zakat termasuk nadar, termasuk kifarat, termasuk fidyah. Zakat, nadar, fidyah, kifarat dan harim berterima oleh habaib. Undang-undang baju kambing dah yang lain kau. Itu kadang kambing kau itu harim. Kambing lagi kah biasa, tuan ada kau yang aku kurban wajib, kurban kau. Jadi baju wajib jadi atau wajib binadari, orang aku wajib dalam apa wajib. Kurban wajib lagi baju tapi yang kambing kau ini baju. Ilmu kau ini baju. Berfidyah, berkifarah ada baju. Itu dia dah. Ada bekal di rumah kan, anak ujak dulu kan. Nah biasa tulak-tulak fidyah, bekal di rumah nak tulak kifarah. Kifarah ni pemilik dia tulak kan, pemilik empat kifarah bulan ada nama bulan. Kifarah puasa, kifarah tumpah, kifarah ayam. Kalau jumpa guna, kami orang ni syarif. Durian Rasul hanya terima namanya ada wajib. Nama yang maliyah wajibah, harta yang wajib hanya terima. Buat nama zakat, nama gaoi, nama kafarat, fidyah. Dan ke amil haji kan di kampung yang yang baru kampung baik. Ke model daerah Punan di Gurgo, Melayu kan di Kandahar kan dia baik kan yang kena baik dengan yang kecil di kalangan baik yang bingung burung yang kena baik berduka orang orang kecil burung yang kena baik bingung di kalangan baik yang penting untuk je kami malam raya ada bayi yang berfikrah anjir lah yang mendapat kuat anjir tapi jawali koni umalan ala zakat bajahani asal umma al-mana kami kita kerja punya main dalam ada barang dia. Aku punya barang dalam bantu gampang dia. Bantu dia. Tu dia hanya macam kecil nak. Boleh ke dengan dia nak. Boleh ke dia. Jadi bang tu. Yang pendapat yang kuat itu adalah pendapat kedua yang sudah hadir dalam kondisi ini mana dia ghanimah ada pintan ada ghanimah dan karena sebagian orang yang baik imam dia pun yang bintang. Intaha minal qasa'is kubra. Habis kutipan daripada kitab Qasa'is Kubra karangan Imam Suyuti rahimahullah. Nah sampai dengan kitab Ruqyah Al-Mustarsyidin karangan Habib Rahman Al-Masyhur. Naqlan min Habib Al-Alama Abdullah bin Husain Balbaqi. Dinakal daripada Habib Al-Alama Abdullah bin Husain Balbaqi manasub barang yang pernah keterangannya barang di sana itu tertulis di sana ittafaqa jumhur Syafi'iyah ala manhi iqta'i ahli bait an-nabawi. Sepakat mayoritas ulama-ulama Syafi'i di atas melarang memberikan kepada ahli bait Nabi daripada zakat kakulli wajibin sebagaimana seluruh harta-harta yang wajib sebagai contoh kaui dan kafarat. Para denda atas nama pelanggaran. Disepakat mayoritas sepakat. Wa in muni'u haqqahum min khumusil khumus. Meskipun telah dicegah mereka itu para zuriat Rasul akan hak mereka itu daripada khumus-khumus. Anda pacak li. Urian najatah khumus-khumus. Khumus nambah khumus. Harta ghanimah dan harta fi'an dibagi 5 lekor. Tak dibagi 5 gejok duit buah tumpuk dari 5-nya gejok ke murtadika tentera yang ikut dalam peperangan duit per 5 tinggal per 5 tu per 5 yang tinggalnya dibagi 5 tahun satu dari 1/5-nya ke kumus-kumus 1/5 dari 1/5 satu dari 1/5-nya gejok ke zawil kurba itu kerabat Nabi. Ini makna menikum haqqahu min khumusil khumus. Ana pajak dia bak khumus-khumus bagi lewihnya kan ali. Ini nak perang ni, betul-betul ana di perang
Islam kan. Tapi ina perang lagi di Iraq, di Syria, di Palestina. Aduh, itu dah lebih. Jadi hana yang rupa cok kan imam. Dia sumber dia hana lagi. Bukan dia hana sumbernya. Para habaib ada baju rupa. Rindu yang anak kecil. Gampang kecil. Jadi nak pendapat ulama-ulama juga dan akhirin yang pegah boleh. Jadi hana lagi sumber baghanimah ataupun bakfi. Unang yang pendapat jumhur wa in munimu muhaqqahu min khumusil khumus. Maka mawalihi mal asal. Demikian juga tidak boleh mengambil zakat sebagaimana harta-harta wajib yang lain. Mawalihi hamba sahaya mereka itu para al-nabi, dia pendapat yang kurang. Di lamin dunia hanya baju dijaga. Apa lamin dunia dulu yang wajib nafkah dulu yang dengan drone bagi keluarga aja. Di kalau yang ada hanya baju jaga. Berbalamin kedina lamin hanya baju. Waqtara kasirun mudakadimun mudaakhirun al-jawab, dan dipilih oleh kebanyakan jumhur mayoritas. Kasirunnya enna 256 kasirun sih. Waqtara kasirun dipilih oleh ramai-ramai orang ulama yang mudakadim dan mudaakhir akan boleh menerima zakat para nabi ahlul bait. Kait ketik haisu ingkata'a anhum khumusul khumus. Kira-kira terputus dari mereka oleh seperlima dari seperlima. Ioranya. Wahai orang dapat cok li bakum-bakumnya hadir. Hadir cok jagat para habaib menurut pendapat yang megah jawab. Seperti yang megah jawab minhum al-istakhri. Bagian pada mereka itu al-istakhri. Istakhri yubna biografinya Imam Al-Jadir Badikum daerah Irak. Kota kedua terbesar sudah Teheran. Iran ibu kota terbesar di kota terbesar Teheran, ibu kota Iran. Kota kedua di Irannya Kum. Dan dia tempat pemerintah Syiah. Indonesia ada tiga siswa yang kuliah di Kum di Iran. Dia di Syiah. Namanya Abu Sa'id Hasan bin Ahmad bin Yazid al-Istakhari. Lahir 228 Ahadul Rufa'ah, salah satu daripada ulama yang memiliki kedudukan yang tinggi. Rufa'ah Minasabil Wujud, termasuk dalam Asabil Wujud murid Imam Syafi'i ataupun orang yang berfatwa dasar tawahin Imam Syafi'i. Karena wara'an zahidan mutakallilan, ada laganya itu wara'ah lagi orang zahid lagi mutakallil. Mutakallil adalah dengan kehidupan yang serba kekurangan. Takallul sedikit. Dan termasuk yang berfatwa boleh nam cok jaket para habaib bila kabutuh kumus-kumus Al-Harawi. So Al-Harawi iyum tadi Abu Mansur Muhammad bin Muhammad Al-Harawi, salah satu daripada imam ashab al-jami'in bainal fiqh wal hadis, yang menggabungkan ilmu antara fikih dan hadis. Wa min ajali talamidah Syekh Abi Zaid Al-Murawwadi, terakhirah daripada murid-murid senior Syekh Abi Zaid Al-Murawwadi. Dan ihtimal bahwa adalah Al-Harawi yang dimaksudkan Abu Sa'ad bin Ahmad Al-Harawi murid Abi Asim Al-Ubadi. Dua orang yang mirip-mirip. Sudah ihtimal berarti. Kemudian Ibnu Yahya Al-Imam Al-Syahid Abu Sa'id Muhammad bin Yahya An-Naisaburi Ilmin Ghazali, murid Imam Ghazali yang udah antara tahun 76 sampai 58. Murid Imam Ghazali dan murid Al-Qawafi. Wa bihima dafaqaha, Imam Ghazali dan Al-Qawafi belajar fikih dari Ibnu Yahya yang bari'ah madhab, banyak mendalam dalam madhab. Wasanafa dan dalam kitab Ma'adiyanah, memiliki agama yang kuat dan luhur dan luar ilmi. Qadalahu al-ghud, pokoknya di Al-Qud jagun Al-Syahid Abdul Ramadan. Dengan kampung yang dikuasai oleh suku Gud. Gudnya dari Bani Saljuk. Bani Saljuknya Bani yang merebut kekuasaan Bani Abbas. Bani Abbas pusatnya di Irak, kekuasaan Bani Abbasnya Irak dan Persia. Bani Saljuknya asal dari daerah Turki. Nasabah suku Gus, Arab al-Gus. Suku Gusnya
dipimpin oleh salah seorang panglima yang bernama Salju. Dia kan diserang di ibu kota Bani Abbasiyah di Baghdad. Lalu Ipoh dulu, masuk lama-lama ada Ipoh, diambil kekuasaan di Bani Salju. Tapi dia ada iman di Bani Saljunya, perkembangan Islam ini luar biasa. Ikut pesantren bulan masuk, lahir tokoh-tokoh pemikir Islam seperti Fakhrul Razi, pengarang kitab Tafsir Ar-Razi, dan rata-rata ulama yang lahir dalam dari sebulan-bulan dibangun oleh Bani Salju. Itu perkembangan Islam luar biasa. Mu'ayyid dapat kekuasaan dari Bani Abbasiyah. Sejarah di Al-Ghurnya dengan suku yang dipimpin oleh Salju. Salju lagi juga ikut Bani Salju. Di Taunau An-Naisaburi, Ibnu Yahya An-Naisaburi yang di Poh, mungkin kadang tentang maknya Poh berabatan yang syahid dari Imam Syahid Abu Sa'id Muhammad bin Yahya An-Naisaburi. Dan Ibnu Abi Hurairah, bukan Abu Hurairah sahabat Nabi. Ibnu Abi Hurairah, Imam Jalil Abu Ali Hasan bin Husain Al-Hudali, waktu yang belum Imam Hijriah. Intahat ilaihi di asal madhab di waktu berakhir kepadanya ada kepemimpinan dalam madhab pada waktu yang termasuk kurun terakhir yang menjadi mujtahid madhab. Kemudian antara ilmu wa amila bihi wa abda bihi, dan beramal dengannya pendapat yang mudah jawab, dan sekedar beramal berfatwa dalam dengannya oleh Al-Fakhrul Razi dan oleh Qadhi Uzaid. Qadhian yang ambo tafsir Ar-Razi dan Qadhi Uzaid dalam Qadhi Abu Ali Husain bin Muhammad Al-Marruzi, baca Marwazi dan baca Marruzi dan baca Marwazi. Syekh Syafi'iyah Surah dalam termasuk Syekh dalam mazhab Syafi'i dengan posisi tinggal di Khurasan, dan salah satu ashabil wudu dalam mazhab karena min awiyah ilmi, ada yang belum ilmi, belum awiyah yang umpang ilmi, boleh yang tuntut umpang wujud, cok dalam umpang rayu, yulakab bihablil ummah, yang dilakab digelar dengan hablul ummah yang cendekiawan ummah. Nah, kitab berjudul At-Tahliqah Kubra dan Al-Fatawa. Kemudian Ibnu Syukil dari mempunyai fikihnya, atau Ibnu Syukilnya Alamah Al-Baqi Qadi Mufti Muhammad bin Sa'ad Ansari Al-Khazraji Al-Yamani Al-Ma'ruf bi Abi Syukil. Nah, Ibnu Abi Syukil orang Yaman dia. Dia betul nama Hijriah, betul Hijriah kira-kira. Lalu Syarhul Muqtawal, baginya itu memiliki syarah yang panjang, yaitu kitab Al-Wasit Imam Ghazali, dapat dakwah masyhurah, menubudah binasa, kerana tabur tulisan dalam tentang hukum nasab. Tawalla Qudah Zabid Murtadan, menjabat sebagai qadi di Zabid sama masa. Dan termasuk duriannya Imam Qadi Mas'ud bin Sa'ad bin Ahmad, dan adiknya Qadi Jamaluddin yang Al-Ma'ruf dulu di rumah bi Abi Syukil pula. Atau ya ada Abi Syukil di Alimani bagi Alimani Warawani Alim Bakir. Yang kadang terus ada kita maupun Al-Mas Abu Al-Mahya dulu yang ada Ma'adawi bin Bahir Al-Wadad. Dan oleh Ibn Ziyad yang sering kitabnya berarti pendapat Ibn Ziyad, Imam Abu Ziyad Abdul Rahman bin Abdul Karim Al-Ghaisi Al-Maqsiri Al-Zabidi Al-Ma'ruf bin Ibn Ziyad, Mufti Diyar Yamaniyah, Mufti Nagro Yaman pada waktunya. Pemin Al-Kabiri Fuqaha Syafi'iyah, termasuk pembesar ulama fikih dari mazhab Syafi'i. Fatawahu min asahil fatwa. Fatwa Ibn Ziyad termasuk dalam kategori paling kuat fatwa. Ringkas akannya fatwanya dari Imam Abdul Rahman Al-Masyhur Ba'alawi itu mengarang kitab Kuwaitul Mustaqim. Dan An-Nasri-nya Alamah Baqi Al-Musyari Afifuddin Utsman bin Umar bin Abi Bakar An-Nasri Al-Yamani Al-Syafi'i 8 tutup sampai 8. Lahu masyarakat bilada wa syariah. Baginya itu masyarakat berkecimpung dalam ilmu sastra dan ilmu syair.
adalah di fatwa wal ikram tu kotaib dengan keambilan ini memimpin fatwa dan mengajar. Maka tidak pada melbat tidak berdiam lama di kotaib dan mata bintahun mati dengan sebab penyakit pes, meninggal dengan sebab penyakit pes. Kena wabak. Antara karangan yang Al-Busran dan Zahir kita bakati ulama Bani Nasir. Kemudian Ibnu Mutair alamah Syekh Ali bin Muhammad bin Ibrahim Ibnu Mutair al-Hakami al-Yamani nama Yaman dulu. Wakil Syafi'i lahu ma'rifah bin tafsir wa Allah wal adab wa lahu nadam bi mu'alifatiyah al-jihad. Banyak dari ulama yang ahli fikih mazhab Syafi'i banyak mengetahui menguasai ilmu tafsir, lughat dan ilmu adab dan nadam kadang-kadang antara lain kadang-kadang kita al-ijtihad yang beriktisad kufah Muhajar al-Jami antara kita kufah memang dandok kufah didik juga berdiri kerana Asia beringkah di Ibnu Mutair kemudian al-ijtihad kufah kita besar beriktisad kemudian al-ijtihad dan juga banyak negara kita yang berjudul Ad-Dibat al-Minhaj Nawawi dan kita Tasbun Nikah di Syarhi Mulhah I'rab kalangan ada al-Hadiri ada yang juga lain dari demikian. Kun Ashkar atau Ashkarnya alamah pakai Mufti Jamaluddin Muhammad bin Abi Bakar al-Ashkar al-Yamani al-Syafi'i Udik Urdu 25 Nabi Urdu Urduza Mauliduhu Wafaduhu Kadatin Baiti Syekh lahir dan Nabi meninggal di Nadro Baiti Syekh Nadro Kaliban bin Al-Tihi dan daerah Sihi Muhafadat Hudaidah di Provinsi Hudaidah. Hudaidah kampung Syekh Abdul Rahim Al-Wasabi Al-Jafarulana kampungnya Hudaidah Rodabi bagian Yaman Utara Yaman Utara Belakang Utara Belakang dari mana Yaman Utara yang baru dari Yaman Utara. Waunaka kamru di sana bukunya lahu syarhul matbu ala bahjatil mahafir baginya al-Ashkari al-Ashkar itu nasyarahan yang syarah dengan menjadi cetak dan bironya bahwa syarah dengannya nanti kitab Bahjah al-Mahafir. Bahjah mahafirnya ada Amiri. Bahjah mahafirnya kitab yang disebut melalui online di Habib Umar setiap Rabu awal bulan. Setiap Rabu awal bulan Habib Umar disebut di Yaman berkonek dengan pengurus NU di Jakarta. Disebut bahwa kitab ada Alim Al-Mu'alim ada Syekh ada Kiai Hashim Asy'ari tahu itu kitab Bahjatul Mahafir. Bahjatul Mahafirnya ada Amiri syarah di Al-Ashkar. Bahaula imam kibar dan Ashkar mereka itu disebutkan tadi itu adalah para imam kibar, para imam-imam dalam bidang fikih yang mereka adalah para senior. Di kalamihim kuwatun dalam kalam mereka itu punya dalil yang kuat. Wajib takliduhum boleh mengikuti mereka dan sebagai taklid yang sahihan yang dibenarkan dengan syaratnya taklid karena darurat. Pada perahu bihim timah hina idin dan terlepas dengan taklid benar oleh timah ketika itu. Berupaya terlepas timah yang tubuh kepada habaib taklid nanti pendapat ulama. Karena yang penulis biasa habaibnya yang tadi kita taklid sah taklid. Dalam kondisi darurat banyak orang kacau. Yang habaib yang miskin-miskin yang anak tadi jaga, anak kacau dia punya. Hatta ghanimah anak, hatta fi anak orang kacau. Taklid kepada pendapat-pendapat ulama yang dikenal dan taklid yang sahih alasan karena darurat dan terlepas di rumah. Lakin fi amalin nasi la fi ibda walaupun ini. Tetapi pada amal sendirinya, amal untuk sendiri bukan untuk ibda kepada orang lain dan membuat keputusan hukum dengannya. Tidak perlu berlaku fatwa dan roh dia yang doa main nasi. Bila orang kaya kalau dah habis di kampungnya yang udip dalam keadaan miskin, udip melarat, tidak bila pendapatnya nama pribadi berikah hukum dia. Jangan mereka berkumpul di boleh berdua. Jenazah itu tidak darah bahwa waktu manusia dan kita jauh di manusia dan itu bagi orang Islam. Yang baru berbeda batu, dia mengumpul di bawah mana, sisi bawah mana berapa,
jaga kepada dengan tu dan mengganggu boleh. Tak kan? Ada beli bantu-bantu yang dah dapat dah benar. Wa fi majmu' kalam Imam Al-Arif Billah Ahmad bin Hasan Al-Attas, dan sampai dalam majmu' kumpulan kalam Imam Al-Arif Billah itu Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas, satu daripada kelebihan Sahih Ratib Al-Attas. So ila radhiyallahu anhu ditanyakan akan beliau, semoga Allah meridai daripada beliau, hal yajuzu i'ta'u ahli baitin nabi ahli baitin nabawi syai'an min az-zakat, adakah boleh memberi kepada ahli bait nabi akan sesuatu daripada zakat? Maka jawab oleh beliau, yajuz, boleh. Sawa'un sa'aluhu bilisani halihim aw maqalihim lidarurati al-waqi'ati fi zaman wal makan. Bersamaan mereka meminta akannya zakat dengan lidah hal. Makna meminta dengan lidah hal, meminta dengan nampak dari kondisi dunia. Yang kadang mungkin ada perasaan malih, orang banyak terhadap kata tak mulia. Jika ada perasaan malih, ambil dia lagi. Tapi dah kalau lisanul hal, kondisi yang butuh. Ini dari Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas, jujur. Seperti ada lagi di hal. Atau makali mereka meminta lagi itu dengan tutur kata mereka. Langsung lagi. Jadi makal langsung lagi. Dia bilisani hal, itu yang keadaan dunia. Bidra banyak lagi. Bahkan dijawab oleh Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas boleh, karena kondisi darurat yang terjadi pada zaman dan pada tempat. Namun orangnya dan rata-rata ada 4 kala, analis stop antara 5, analis stop antara 5. Pak kita nak dia pulnya. Boleh kan? Bahkan abda bidarika kasirun minal ulama, dan sebut fatwa dengan demikian oleh kebanyakan daripada para ulama. Rasulullah ila sayyidina Arif Billah Al-Habib Abdullah bin Husain Al-Attas Allahu bihi. Dan ditanyakan pula akan sayyidina Arif Billah Al-Habib Abdullah bin Husain Al-Attas, Habib Tumpang di Bogor, orang yang di Bogor. Nah, kuburan makam Tumpang Keramat yang ada Bogor, dialah Ibu Habib Abdullah bin Husain Al-Attas. Ajabah jauh dari Habib Abdullah bin Husain Al-Attas, inna amalahum yu'tuna ahlal bait. Yang ulun yang bawa tiba burung-burung jamun. Maka yang boleh kita jawaban dengan amal hukumnya burung jamun masalah. Sesungguhnya amal para pendahulu itu memberi oleh mereka itu akan ahli bait minha daripadanya zakat. Walakinnahum la yaquluna ahadan bidzalika wa la yanhauna anhu. Tetapi mereka tidak memerintahkan akan seseorang yang demikian dan tidak melarang akan seseorang yang demikian. Rabbul qul video juga mana ya mai kira dia mai tu dia boleh juga tidak. Tidak apa pendapat yang kubur tidak boleh. Ia karena dalam kondisi ada 4 jauh ada sumber lain. Karena sumber lain mana juga. Itu dah lebih ini. Ramai dalam pendapat lain. Jujur dan pendapat lain yang kubur ada tak. Keajak orang lain itu berjaga sana asyik kerana yang tak menentang dia dapat orang-orang yang pendapat lain hanya mengajak orang. Ini orang yang beramal kerana yang aku mana nak faedah. Dia tak isyak, apa ni? Mai kerana berlalu. Baik dah fatwa dia yang hukum dia. Tidak menunjukkan kalam ini berakhir daripada kumpulan kalamnya Habib Abdullah bin Husain. Masalah ini satu masalah afta ba'dul ulama memfatwa oleh sebagian ulama annahu wasmiya pekerjaan ila dama'a zakata ila ahadin min ahli bait. Apabila menjarah dari seorang akan zakat kepada salah satu daripada ahli bait keturunan Nabi, wajib alaihi ilamu bi annaha zakatun. Wajib datangnya seorang boleh memberitahu ahli bait tersebut dengan bahawasanya zakat itu zakat. Ingkana mimman yara tahrima akhdil ahli zakat. Jika ada ianya seseorang ahli bait itu termasuk dari kalangan orang yang berpandangan haram mengambil keluarga Nabi bagi zakat. Kadang-kadang yang orang yang kamu pun dah mendapat jumhur, dah mendapat kuat dan alhamdulillah dalam semua baik saja memang yang yang mina dan dia jatuh juga ya. Saya pegang ini jatuh no obek. Dia jatuh betul kali ada mendapat pertama karena kamu kata pegang
pokoknya begalah lima itu urusannya juga wajib dibuktikan, wajib tersampaikan dan hukum bahwa yang tajuknya telah zakat. Untuk faedah dan beritahu liyukallidal akhir mayyujawid atau yarudduha, supaya bertaklid oleh orang yang mengambil zakat dari kalangan ahli ilmu akan pendapat orang yang membolehkan ia ataupun menolak ia kata itu. Jadi kan yang ada terima kita pilih pendapat berhadir. Oh yang ada terima dia pulang dia. Berhadir dia keluar dia ke dalam tujuh bulan indah. Baik karena mimma yang takidul hillah lam yajib ilmu, dan jika ada salah satu daripada ahli tadi termasuk dari kalangan orang yang berkeyakinan akan hadir, syarat wajib memberitahu dia. Tapi nanti terlebih juga belum tu, kamu menurutnya ada hadir di mana itu, diulang dan itu tegak-tegak. Dan tadi kalau buka lebih dengan anak buah di dalam tegak-tegak kira ada juga yang menurut kamu dan keyakinan yang juga nak berahli. Makna hadis istafti qalbaka, bicara tentang masalah wara. Yang namanya wara adalah lepas daripada ragu-raguan. Di satu sisi Nabi memerintahkan dalam sebuah hadis ketika ada ragu, you tinggalkan da'ma yaribuk ila ma la yaribuk. Tapi di sisi yang lain Nabi you tanyakan kepada hati, tanya pada hatimu. Saat keraguan melanda, tanya pada hatimu. Kibani kelihati. Ni ragu tu, puda pubut pubek, puda cok pubek, puda jak pubek. Tanya pada hati, kibai kelihati. Di satu sisi Nabi you tinggal dak ma yaribu ila ma la yaribu. Di sisi yang lain Nabi istafti qalbak, tanya pada hatimu lah, ke fatwa ba hati, yang mana istafti qalbak. Kiban tak maknai haba Nabi yana. Nya kan dalam rangka war'ah. Apa makna war'ah? Berarti tak hindari buat yang menimbulkan keraguan. Minta cok mufhum haba Nabi istafti qalbaka, berarti kan hindari kita yang mati, ibai kelihati. Ini hati tu po yang kita datang yang mati, menaruh hati-hati dah yang. Makna hadis istafti qalbaka riwayat daripada Wabisah bin Ma'bad. Wabisah bin Ma'bad ni salah seorang sahabat Nabi yang memiliki ambisius dalam beramal. Luar biasa kan, berambisi dalam beramal saleh, 3 tahun ibadat. Semoga Allah meridai beliau, amin. Qala berkata ianya Wabisah bin Ma'bad, ataitu Rasulullah SAW, aku mendatangi Rasulullah SAW. Qala maka Rasul berkata, dalam tempat kepegah haba Wabisah truk kedai hadapan Rasul, langsung Rasul berkata, jita tas'al anil birri wal ismi. Yang kalinya puna perlai hajat tajak baklung wahai Wabisah, sudah naik tanya tentang kebaikan dan dosa. Di Rasul bisa membaca hati orang. Jauh sebelum orang itu datang di hadapan Rasul, Rasul sudah tahu, diberitahu oleh Allah. Maka ada truk Wabisah ditanya ngejuli Rasul, jita tas'al anil birri wal ismi. Qultu na'am. Aku jawab na'am ya wahai Rasulullah. Qala maka jawab Rasul, istafti qalbak, tanya pada hatimu. Apa ya jawab lu? Tanya jawab hati roh. Al birru ma itma'annat bihin nafsu wa tama'anna ilaihil qalbu, wal ismu ma haka fin nasi wa taraddada fi sadri wa in aftakan nas wa aftau. Kebaikan barang yang merasa tenang dengannya oleh jiwa dan tentram kepadanya oleh hati. Dosa barang yang goncang pada jiwa dan ragu-ragu dalam hati, meskipun manusia telah memberi fatwa akan kamu, wa aftau, dan mereka telah memberi fatwa. Jadi yang kekun untuk tabeda yang terbut gat, yang terbut dosa, menyo wate dapat buat tenang jiwa, tenang hati, meri lupi hati itu yang tanda buat gat. Menyebut dosa yang biasa hati goncang. Ya, temakut. Orang hendak tenang le buat dosa kan? Susah. Kalau deng buat juga nak kai kuasai le nafsu, tapi intel leh nyan na penyesalan. Tapi menyebut taat, buat kebaikan kan
senang tanya lidah puput. Dia nak puput senang, kalau lidah puput pun senang, rasa-rasa lagi gelah beban kan. Tapi nyabut dosa beban dia tinggal ingat tapi. Dia nak puput dalam keadaan hati dum jantung dia susah ya. Jadi nyan ketanda kode ji. Kode tanda buat gad dengan buat dosa kepada Nabi nyabut gad tenang hati dan tentram jiwa. Tenang jiwa, tentram hati. Nyabut dosa goncang hati, hakayan bimbang atau goncang. Goncang nafsu tu goncang jiwa dan taraddud dalam hati. Apa tak kalifatul wali manusia dia berkata tanya yang baru kayak jiwa nak pun bubuk ju. Tapi hati dia hati mana mangak hati kana baca. Padahal kalau kujak batungku pegah je nak pu. Tapi hati dia tak hana hati mah tanda berarti hana agak buatnya yang kode je. Maka nasabah ungkapan daripada penyair Persia, idza istabaha alaika amrani fala tadri ayyahuma as-sawab fanzur akrabahuma ila hawaka fajtanibhu. Yang cocok dengan hadis Nabi istafti kalbak. Apabila terjadi kabur, istibah, terjadi kesamaran di atas kamu oleh dua perkara, tidak kamu ketahui mana dua perkara tersebut berada di pihak yang benar, falam tadri fi ayyihima as-sawab fanzur akrabahuma ila hawak. Perhatikan mana dua perkara tadi yang lebih cenderung kepada hawa nafsu, maka itu yang kamu tinggalkan. Tengok ada turi. Jadi cara mengetahui kebenaran menurut pensyair dari Persia yang masyhur dalam kitab-kitab syair kan, kan syair bi kalam nasar kan syair, idza istabaha alaika amrani falam tadri fi ayyihima as-sawab fanzur akrabahuma ila hawaka fajtanibu. Apabila kamu ada dua perkara pada kamu yang istibah, terjadi kemiripan atau kesamaan, tidak kamu ketahui mana yang berada di pihak yang benar, maka perhatikan mana yang lebih cenderung hawa nafsu, itu yang kamu tinggalkan. Karena biasa nafsu tanya lebih cenderung kepada ada yang nabu dah betul ya. Tak ada penjelasan kena ke naruhlah hati tanya kan. Kun Sayyidina Imam Ahmad bin Zaid Al-Habashi ketika ditafsir oleh beliau pada hadis istafti kalbak, al-murad bihi al-khali anit tama' war raghbah fid dunya. Ati yang dia tanya oleh Nabi ba ati kan, ati sepo artinya ati urang yang kosong daripada tamak, daripada tamak dan keinginan dunia. Urang yang hana hobi untuk menumpuk dunia. Urang yang saleh, urang yang zuhud, orang yang wara, orang yang hana dalam hati agaknya kegemaran dan ketamakan pada menghimpun harta benda dunia. Naga hati orang menang kita yang Nabi. Sebab punya orang yang mudah-mudahan hana kepentingan kan. Tapi punya orang berat galak untuk perkayaan, untuk penghimpun dunia, nyan nak kepentingan mungkin akan dijawab sesuai lagi kebenaran. Jadi hati yang kosong daripada tamak dan raghbah pada dunia. Pemangkana hadza wasfah, maka siapapun yang adalah ini karakternya, iaitu orang yang ani long kendaki, mana ini karakternya itu raghbah dan tamak, bukan orang yang kosong hati. Guna makna hati yang ditanya Nabi, hati orang yang kosong daripada tamak dan keinginan pada dunia. Maka orang yang adalah ini sifatnya, maksud ini sifatnya iaitu memiliki raghbah dan tamak, fala yastafti, maka baik bertanya ia, yang baik kata yang hati roh ditanya miodro tidak galak tat bak hal-hal yang mewah, galak tat bak tak cari kekayaan, galak tat bak tak usaha hal-hal duniawi, yang hanya tanya yang hati roh tu. Dan nahu yahmilu syai' biasa bihawa, karena bahasanya hati itu akan membawa sesuatu dengan sekira-kira keinginannya. Jadi karena hati tanya keinginan ke dunia, pasti akan didorong, dipengaruh, dimotivasi ke dunia. Maka dia minta hukum kena, minta hukum harus kubah oleh keinginan nayo. Miohana dah kubah, yang salah dah fatwa hukum.
Orang kena minta hukum dalam kitab biasa lagi alop dalam kitab di dalam pendapat nya dia talak payah kubah le kepentingan. Bertanya mohon tat berjut tak minta ju pendapatnya hana tak ule uku kaitnya. Karena yang dalam pikiran dia na orang kenjut mentang ha. Berempat kalimat jawat. Nyan kayo nyan kanyo yo cak simulan. Padahal ukunya nak kait kiban jawat di. Lagi misalnya mazhab Ahmad bin Hanbal nak dalam mazhab Ahmad bin Hanbal bolehkan istimna onani. Bolehkan dalam mazhab Ahmad bin Hanbal. Yang orang cari hukum cik karena memang hobi kata tanyan. Begitu merumpak kalimat boleh. Yang aja ucap simulan tok je kita kan apa dah. Padahal hukum nasyarat di menyo takut zina dah hana jelamen untuk mengkahwin. Ketika bicara takut zina kan mudah lagi tak ucap. Takut zina yang mana ji? Gaknya berada dalam sebuah lingkungan yang la lingkungannya gaknya berdempetan dengan rumah orang inang yang orang inangnya hana so jaga ke dan gaknya muturi siap itim zina gaknya tempat memungkinkan wate memungkinkan nyan baru surah takut zina. Sira dia tinggal dia bagang alfa sira ngan surah zina nan. Nah surah takut zina yan. Jadi ada kalau hukum dengan cik payah kubah ile kepentingan dia buat hukumnya buat tak kubah ile. Baru dah kalan mio kepentingannya tamai saja mata saat tayak cari pendapat ulama dalam kitab-kitab yang biasa cenderung wate merumpak kata-kata boleh kan hana kalan le kait ukuran kan kaina pegah le Imam Ahmad bin Zain mana hati yang ditumayang oleh Nabi hati orang yang kosong daripada sifat tamak dan keinginan pada hal-hal duniawi. Maka orang yang adalah ini sifatnya lon kendaki gemar dan tamak, maka jangan meminta menanyakan pada hati ia, karena akan membawa sesuatu dengan sekira-kira keinginannya. Wa kadza kullu man mala ila syai'in yahwah. Demikian juga setiap orang yang cenderung kepada sesuatu yang digemarinya. Ina orang yang kontrol draw kata ina yang galak ke yang biasa ke berturut atai kana hut ibu pu ada je betrok ju baik singah li ya orang-orang yang model menan hanje cit tumayang hati yang gimana tumayang hati tanya ikun atai ka hut sesuatu benalah ju ya lepas ada tayang sebab hati wala yufawadhu ilaihil hukumu fihi dan tidak dipasrahkan kepadanya seseorang tersebut akan hukum padanya. Orang yang cenderung kepada sesuatu yang digemari gaknya nya hanya tak pasrah hukum ba orang nian hanya tak serah hukum ba gaknya dan anahu yadhunnu anahu ala sawab karena orang seperti itu akan menduga bahwa dia berada di atas kebenaran. Anggap pu yang fatwa gaknya betul padahal fatwa yang cocok dengan keinginan hawa nafsu. Fatwa itu dikabarkan dah dan minta cara. Kabarkan dan minta cara berjut. Man ho ada yang badungku berpegah hanjut. Pada dalam kitab merumpak menulis kalimat jut. Padahal nak kait ukurannya hampa ulih kaitnya nan. Keinginan hati dan yang berjut. Langsung aja nyan kanyo. Posting aja dah. Posting aja dan tak kelam kurang yang berpegah hanjut berakan. Tak anggap pu yang anda butuh surah dari orang yang pegang hanjit. Ilmu Allah luah tak tu. Maka kata dalam kitab dum mendapat yang pegang hanjit, pegang hanjit ke pengut diberakan. Abrudzan ke ulama awal ni. Wadhannu sadiq bermula dugaan yang jujur la budda ai yustanada ila dalilin sahih. Tidak boleh tidak bahawa disandarkan kepada dalil yang kuat. Dugaan baru betul benar berdasarkan dalil na mustanad ikhun kan sering lembegah wate tadzan sesuatu na mustanad di hanjit asal-asalan mesirana menejak aku deh nak pinjam hondangan bangunnya merupakan musapu hantam pernah ni pinjam haji Pulain anda pernah ni pinjam, jangankan Honda, musapu anda pernah ni pinjam. Bantuk bila nak hana urang nak kunci nai nan. Atau ulai ranjang atau temarin. Cak aju nuzanidin. Nyan zandar hana mustanad kan. Dasar pun nuzanidin nan. Nak pernah ibi urakan. Hana kah? Hana dasar pun nuzanidin.
Di surah Danidin kan sembarangan ada orang fikir Danidin aja mengatak kan. Tajak aja buku yang merompak dah kau dah cak je Danidin. Tak ada orang kedai dah cak je barang apa Danidin kaidin mandum Danidin. Kita cak buku ini dah Danidin. Hai lemai kagabi pula buku ini. Danidin aja. Anjir je kan Tuhan atau tingkatnya Danidinnya haruna mustanad kena landasan di na sumber na sandaran. Tajak pada bawah masjid. Tanya soal batu. Darah di tanah tung wudu, tak cok dia silap menan, tak silap-silap Tuhan penduk baki lima masjid. Yang kena Danidin, yang meta Danidin lagi na sandaran ji, tak silap ke Tuhan, jika silap gan, silap ke Tuhan, kerana dia kena iglu darah berubah. Yang nak dapat Danidin. Di Danidinnya dasar pun Danidin. Itu contoh je mana. Masa long akrab dengan ron dan pernah long kun mak ron ni hang dalung nya pelan-pelan ni cak ju. Atau nya lagi kan cik kan Danidin le kata Rahidin ataupun mesti lagi belain na lebih kurang tanya ngaji. Tanya broken ngaji dumpu je tapi alian jika tanya hijau broken pulain juga dalam na Honda pulain nyan babah lagi anjit Danidin dan lagi dasar pura ni Danidin ibi Honda kerana hai dasar broken kalan pulain je lebih kurang ngalong dempu kebi broken kalau belah Honda tangan gaya tangan ro juga berah mai kalau belah Honda kan berarti kan je takiyah gede je dapat na landasan dasar untuk Danidin anjit asal dan yang lagi benar kan asal-asal zan orang yang cenderung kepada hawa nafsu biasa zan kan asal-asalan gezan anahu ala sawab anggap dia berada di pihak yang benar padahal zan yang benar itu tidak boleh tidak mesti ayustanan ila dalilin sahih bersandar kepada dalil yang sahih wa kullu zan la yubna ala asalin sahih pamardudun ala sahibih setiap dugaan yang tidak dibangun di atas pondasi yang sahih maka tertolak di hati pemilik zan. Itulah hati hurung zan. Mana itulah anak getung. Dugaan yang tidak dibangun atas pondasi yang benar tertolak di atas pemilik zan. Wa qaulu al-ismu mahaka fi sadar. Kun Nabi bermula dosa itu barang yang gojang atau bimbang dalam dada. Makna mahaka fi sadri. Ikhtalajatil khawatiru indahu bikauni hadza sahihan au fasidan. Ikhtalajat. Mana ikhtalajat? Mengganggu atau menggelisahkan. Kamu Munawir mana ikhtalaja? Mengganggu atau menggelisahkan. Khawatir lintasan-lintasan hati yang mengganggu indahu di sisi seseorang dengan keadaan ini sahih ataupun fasid. Hati tanya pu betul ya pu hana, pu salah pu betul ya. Yang merjik ragu-ragu baik pubut hantenang hati dia yang gelisah dah maka bermelawara tarku mahasalafihi ataradud maka bermelawara itu meninggalkan barang yang hasil padanya barang oleh keragu-raguan di negara Nabi cara tanda buatnyankan kebaikan atau buat dosa menghasilkan kegelisahan dalam dada dalam hati dia yang punya sifat wara tinggal buatnyan baik pubut. Maka jika kena tabuh hadis tu ittaku firasatal mu'min fa innahu yanduru binurillah. Yang kan mukmin sembarangan mukmin yang al-khali anit tam'i war raghbah fi dunia. Ittaku firasatal mu'min kata Rasul. Takut olehmu akan firasat orang beriman. Fa innahu yandur binurillah. Karena orang beriman itu memandang sesuatu dengan cahaya Allah. Lebih kacah lang ilmu ke. Makanya kayak almarhum Abun kan termasuk luar biasa firasat dan le yang kesampaikannya. Gejak Imam Malik. Kepandang Imam Malik macam nak mit lah. Dan nak mit gejak hadiri majlis pengajian Imam Malik. Geduk basago. Pandang trip ke pandang Imam Malik ke Imam Malik. Ya Muhammad ke? Misalnya ke Muhammad bin Idris. Ya Muhammad, wahai Muhammad, sesungguhnya Allah telah meletakkan nur dalam hati engkau. Maka jangan engkau padam nur itu dengan perbuatan maksiat. Yang firasat Imam Malik. Imam Malik berfirasat bahawa nya nemitnya sahabat akan je ke ulama besar. Sehingga gehoi hai Muhammad, Allah akan tempatkan nur dalam hati engkau
jangan engkau padam nur cahaya tersebut dengan bermaksiat kepada Allah. Maksiat ke maksud le orang yan kan maksiat kita tanya ambil salah baik buruk zalam dia berarti macam kita orang ndro kucing na ti bandel je beraka na bagian bandel je maksiat yang maksud le orang salaf ghaflah lalu hati daripada mengingat Allah yang maksiat kan maksiat gap karuri nanggop kan maksiat gap cuar tago nanti buruk zalam ada pegah dia dah banding ndro tu dah pegah burungnya tak kebu jamun sebab belum dia baca syair Imam Syafi'i kena sakautu ila waqi' su'a hifzi fa arsyadani ya ila tarkil masih in punai tu dia innan nura di mana la yuhdalil asi kan mana laukan lun mengadu bahawa waqi' guru Imam Syafi'i di Mesir tentang buruk hafalan lung le tua mua maka gebi petunjuk le waqi' untuk meninggalkan maksiat. Maksiat maksud Nabi bina anggap tim Syafi'i ada yang mungkin sering mabuk-mabuk atau sering perkara-perkara rina sehingga ada gafai orang kaputua di maksiat di kalangan orang salafus saleh yang ghaflah anggap maksiat lalu hati daripada mengingat Allah. Di taubat orang yang taubat dari ghaflah kan taubat dari dosa besar atau perbuatan dosa yang jelas-jelas maksiat kan tapi maksiat maksudnya ghaflah kan. Yang maksud ittaqu firasatal mukmin, orang mukmin yang hati agaknya terbebas kosong daripada cinta dunia dan tamak pada dunia. Kan orang mukmin KTP. Ka wal waswasatu syaitaniyah alamatuha antara sahibaha yataharra indal muyah fit taharah wa nahwiha ataharriyal baligha. Bermula wih-wih yang bersumber daripada syaitan. Wiswas syaitaniyah, wiswas yang dari syaitan. Mana kau kita yang batik? Ada yang batik, kadang-kadang ia ikut hatinya. Dalam tentu ada betul, tapi ada wih-wih syaitan. Empat dah beda. Cara apa beda ji? Ada yang batik, jawaban hati kan pasti antara satu dari dua. Nah yang jawaban hatinya merupakan bisikan daripada waswas syaitan. Waswasah syaitaniyah tandanya bahwa engkau lihat akan pelakunya waswasah syaitaniyah yataharra indal muyah menyelidiki di sisi air pada suci dan umpamanya akan sebagai menyelidiki yang berlebihan, yang mubalaghah, yang berat. Tahu tidak orang kagemat tima dua boh gejinguk li samping naipa pericik rana puana lang gejinguk darat di pamno nak lewat saya nak lewat asal dak samping timayan tima ada dua boh geu asal menyelit babah telih lewat geu le dak samping dah horat nama pi hangga dia dah agak dia gekek le gekek le periksa le dia habis-habisan ke periksa pusuci puana yang tanda orang yang waswasah syaitan yang kau orang dengar yang batik yang bilangnya yang tanda tengah waswasah syaitan. Taharil balik akan sebagai menyelidiki yang berat, yang berlebihan. Maka diperwih-wih le orang guna pada naji. Cuma yang gawat wala yataharra wala yatawarra ani syubhat. Dia tidak pernah menyelidiki dan tidak pernah wara daripada perbuatan syubhat. Yang nak orang sedekah nak berita-berita. Patai yang cukup gak berita. Ulam hilang kulah nak truk le dua kulah kan? Ia mana truk dua kulah pada hidui tentang perasaan dicak sama mata gede. Yang cukup gak ke pelihara, cukup gak ke jaga menyoi yang wiwu orang yang. Menyobak pulain hana wiwu mecut. Nak runjuk peng pula menyoun mirah yang hana berita-berita. Menyoun dari bay yang mungkin agak tayang mecut, yang pandai dah sedekahnya. Menyoun 50 yang paling tayang 3 dan ubud mecut su. Menyoun tukar no atak yang hana tayang le je. Yang berarti orang yang wiwu bak najis tapi hana rupa wiwu hara bak syubhat. Tidak pernah menyelidiki dan tidak pernah wara daripada perkara-perkara syubhat. Ada yang lah agama bolehkan dapat tadeng nyaina wiwu hara ke. Nya ada yang lain nyaina hana wiwu hara. Wiwu bai lah kan. Nya kan rata-rata orang wiwu dia menyobai bai taharah. Yang pula mengajak bawa isi-isi menasah yang yakin. Nah yang li gerah yang tiga yang gua kejap bak kulah yang li igat arah 3 tit lem. Kau susah me orang wiwu yang hali-hali.
Walai tawarra' ani syubhat. Mia bak syubhat ana wiwa pubuk ju, tidak pernah wara' daripada syubhat. Wa irtikabil fawahish, dan mengerjakan perbuatan keji atau maksiat. Wala yulqi laha balan, dan tidak pernah mencampakkan baginya perkara syubhat, akan peduli atau perhatian. Dalam bahasa dia tidak pernah menggubris, tidak pernah menggubrisnya perkara-perkara syubhat dan perbuatan fawahish. Jadi yang enggak tak berumur dengan bayi, yang menyebai leuhan-leuh ke mana. Tapi punya babu syubhat, babu maksiat, yang hana wara' kan bubuk ju, hana periksa li. Yang mati-matian ke periksa ideh. Jangan tentai lah memang kan. Meja WC malam nyala lampu yang yakin mana tentai. Kita cerong ju izamah na dia tak naik pun masalah man. Aduh ana pun dia lampu-lampu lam. Gecum lah, nancum lah kan. Cum. Tarik lah mudasab ke dia punah mobile pun ana. Nya haleu-leu di kamar mana yang model menan. Nya ubat udah model menan cok ramai-ramai tintop bilang kulah. Dan bagah boleh lah bilang kulah langmon. Langmon bagah boleh. Nyamun na urang Bandar Aceh yang berino nan dusonan ke tungkuan. Lagi yang cik, wiwa tak berapa ni utuh sembahyang mak kulah haleu-leu. Kala gerah terbaki karagulong kagriwang mak muka lang diwang mak muka membaje bulut mendung. Sudah ibu lah itu langkulah ni langkulah gitu. Lah tengok dalam tempat ngom no menegak kan mati nak bertepu. Kena kisah dah. Lah je ke tengah long. Ana ubat na nyo wiwu kan, me berat-berat dah wiwu. Nak baca kebiadatul ihram lah kan le je kan. Oh kan. Kana sila warlah lo. Yang menyuruh imam model benar. Yang imam model benar hantar je takbir je dia yang ikut. Kata yang lain buka beat pukul lam ni. Nanti dia kata baca doa iftitah kan kagak lah mana sila mana bunuh. Hana hidup ni bukan apa peluk-peluk mah hidup. Oh wala yulqi laha balanan, tidak menggubris atau tidak mencampakkan baginya perbuatan syubhat, akan peduli, balannya peduli. Kullu amrin dzibalin, balin kan muhtam, perkara yang penting, yang tak peduli yang penting ikenbal. Faman hadza wasfuh fa waswasatuhu haramun, maka orang yang bermula ini karakternya, maka wiswasnya itu haram. Orang yang gaduh wiwih bai tapi menyebab harta syubhat dan maksiat hana wiwih mecut hakul yakin dari pubut nyan wiwih bai haram hukum je dosanya. Walaisa lahu biha min sultan, dan tidak ada bagi orang tersebut dengan wiswas tersebut daripada pengaruh. Hana pengaruh sapu yang manfaat datang manfaat gegaknya. Sultannya nama makna hujjah, nama makna raja, malik, nama makna sultan, an-nufud, tembus atau pengaruh, memberi pengaruh. Artinya hana membawa pengaruh atau manfaat dari wiwuhnya. Tapi punya wiwuh batas syubhat kena manfaat. Hai mesiron dan harta yang hana jelas. Wiwuh ni hana cak tinggalnya ke manfaat kerana ibah maaf semakin membuat ron hati bersih, hana kutu hati, hangkera hati, galak ni ibadat, nyatanya datim tinggal syubhat wara' na manfaat. Mau wiwu bai hana manfaat, mia tegedi ba yang lain hana wiwu bai tok. Orang yang wiwu bai tok, yang wiwu agaknya haram, hana dengannya wiwu daripada sultan, artinya dengan pengaruh atau manfaat. Indah kutipan pada kitab Quratul In. Yo contoh je dalam contoh ke kena berotak contohnya. Pertama ada yang ngasih. Kun Said Al-Arif Billah Ahmad bin Idris Al-Maghribi orang Maroko radhiyallahu an, man taharrat taharah wa tawarra'a anin najasah wa huwa ya'kul haraman fa wara'u dzalika kawar'il kalbi ya'kulun najasah wal kadzurat fa idza arada ayyabul rafa'a rijlahu likaila yusibaha syai'un minal baul. Orang yang selalu menyelidiki secara memerhatikan secara berlebihan akan kesucian dan war'a, menghindari daripada najis, padahal dia makan perkara haram, maka war'a seperti itu sama seperti war'a anjing, makan akan najis dan kotoran. Dan apabila rencana ianya anjing bawa melakukan kencing, mengangkat kakinya supaya tidak mengenai akannya anjing oleh sesuatu daripada kencing. Umpun yang culak dalam perut najis kotoran bangke tetoi iba aki baik kena baki kemudian dengan je orang yang wiwa bai ba taharah tok tapi hanata menjaga roh daripada atas yang haram lain pula persoalan makan nyan berarti sama lagi wara'a sai.
Athai wara'a jid. Wara'a athai kiban. Iji jaga sagai. Ada tok ni athai ibu aki ke? Ibu aki di belah baik percik ni. Tok kunai jaga. Padahal babah ai bangke. Jaga dak likut sagai. Dak ke nak jaga temon urang pu konan. Ulai dia tok pengung dah. Ti yang sama lagi wara'a athai. La yatimul wara' illa bi asyaratin. Wara' itu tidak akan sempurna, han maksimal, han sempurna kecuali dengan ada 10 perkara. Kan Sayyidina Imam Abdul Qadir Al-Jilani, semoga Allah meridai pada beliau, dalam kitab Al-Ghunyah, wala yatimul wara' illa ay yara asyarata asya faridatan ala nafsi. Dan tidak akan maksimal sempurna wara' seseorang kecuali bahawa memandang akan 10 perkara sebagai kewajiban di atas dirinya. Tak wajib atihra tu. Tak payah nak wajib dalam kategori sunat. Mihana dah wajib atihra 10 perkara yang han sempurna wara' yang nak bertanya. Ni wara' yang kan hanya di mulut tapi tak implementasikan. Tak implementasikan dalam kehidupan sehari-hari. Baik tertulis dalam kitab mentang, baik dah pegah-pegah sebagai wara'. Han maksimal, han sempurna wara'a miyuhana ta pandang wajib atu draw ketanya 10 perkara. Dah 10 perkara. Pertama, hifdzul lisan minal ghibah, menjaga mulut daripada menggunjing. Pergi lewat kita nak lewat. Pada? Itu lagi yang tulis baca. Kiban. Beda dengan PDF Kiban nama jawab PDF. Kita ambil dah sini. Beda man. Oh, ni ada long ba ujung deh. Hoan. Preh dia batin tu, dalam baca nan lau likut lah merana. Dalam baca yang nak baklung le. Jadi han sempurna wara'a kecuali 10 perkara, yang 10 perkaranya berjadikan wajib atira tu. Kita anggap jannah jahannam. Yang pertama, jaga lisan daripada menggunjing, karena firman Allah, wala yaqtab ba'dukum ba'dha. Jangan menggunjing oleh sebahagian kalian akan sebahagian yang lain. Yang kedua, ijtinab an su'idzan, menjauhi daripada prasangka, buruk prasangka. Jangan baik buruk prasangka. Baik anagat prasangka kepada manusia. Husnudzan billah, husnudzan bi ibadillah. Berjurudzan dengan Allah, berjurudzan dengan hamba Allah. Menghindari buruk sangka yang termasuk pelengkap penyempurna wara'a. Karena Allah Ta'ala ijtanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni ismun. Jauhi kebanyakan daripada prasangka-prasangka, karena sebahagian prasangka itu adalah dosa. Ada juga sebahagian prasangka yang bukan dosa, tapi sebahagian besar adalah dosa. Yang kelima, ijtinab an sukhriyah, menjauhi daripada perbuatan mengolok-olok. Karena Allah Ta'ala la yaskar qaumun min qaumin, jangan mengolok-olok oleh satu kaum daripada kaum yang lain. Baik galak membuli, tak bully orang lain, tak bully atas nama individu, tak bully atas nama kelompok, tak bully atas nama organisasi. Yang harus menghindari atas. Yang keempat, ghadzul basar anil maharim, memejam mata, pandangan mata anil maharim, daripada yang diharamkan Allah, kan mahram. Karena Allah Ta'ala kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, takkan olehmu wahai Muhammad bagi orang-orang beriman, yaghuddu, memejamkan oleh mereka itu daripada pandangan mata mereka. Yang kelima, untuk menyempurnakan wara', sidqul lisan, lidah yang jujur, lisan yang jujur. Karena Allah Ta'ala wa idza qultum fa'dilu, apabila kamu ngomong maka berlaku luruslah. Makna fa'dilu fasduku, maka berjujurlah. Wasadis, yang keenam, ay ya'rifa minnatallahi ta'ala alaih likai la yu'jab binafsih, bahawa mengenal akan anugerah Allah di atasnya seseorang supaya tidak diujubkan dengan dirinya, artinya tidak berbangga diri. Watena pu manteng hal-hal yang baik teruk buat tanya, puka dari segi amal, puka dari segi rezeki, puka dari segi kesihatan, apapun yang benar takalan bahawanya adalah bahagian daripada minnah, anugerah dari Allah, kena hasil upaya rod. Jadi baik memandang diri kan, tapi memandang anugerah. Bertanya dah pandang anugerah,
han berbangga diri, han ujub. Oh, tak ibadat terus 20 rakaat, tak ibadat 30 rakaat, tak anggapnya anugerah dan inayah taufik daripada Allah. Han bangga tanya, han ujub. Ya harus betul-betul ta praktek yang lagi nyan rupa baru sempurna warak getanya. Dia mengenal anugerah Allah di atasnya seorang supaya tidak berbangga diri atau tidak diujubkan dengan dirinya. Karena nakun Allah Ta'ala, balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman. Tapi Allah yang memberi anugerah di atas kalian, bahwa memberi hidayah, ianya Allah akan kalian untuk beriman. Wasabai yang ketujuh, ayyum fika malahu fil haq, bahwa menafkahkan ia seseorang akan hartanya pada jalan kebenaran. Wala yunfikahu fil batil, dan tidak menafkahkan harta pada jalan kebatilan. Sumbang kepada jalan benar, baik sumbang kepada yang haram, kepada maksiat, yang termasuk penyempurna war'a. Karena Allah Ta'ala, walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Orang-orang yang apabila bernafkah tidak berlebihan dan tidak kikir. Nya yusrifu lebih, artinya miagap ijuk sedekah standar dan 500 yang kan 10 juta je, yang berlebihan. Walam yaqturu, mia yaqturu kerit, mianya hana kurang, mia je lebih. Innallaha la yuhibbul musrifin, yang gad pada tengah khairul umur awsatuha, baik berlebihan baik sampai kerit tak baik. Yang ni lam yunfiku fi maksiat wa lam yamna'u minat ta'at. Maksudnya baik bernafkah pada jalan maksiat dan baik menghalangi daripada perbuatan taat. Yang ke-8, alla yatlub li nafsihi al-uluwa wal kibra, bahwa tidak mencari untuk dirinya akan ketinggian dan kebesaran. Menajih baik mencari kesombongan dan kecongkakan. Artinya tidak bersifat dengan sifat sombong dan sifat cengkak, yang baru sempurna alam war'a. Karena Allah Ta'ala, tilkad darul akhirah naj'aluha lilladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Demikian negeri akhirat kami jadikan sebagai persiapan untuk tempat orang-orang yang tidak berencana oleh mereka itu ketika di dunia akan melakukan kesombongan dan tidak melakukan kerusakan, fasad. Yang kekurang penyempurna war'a, muhafazah ala salawatil khamsi, menjaga sembahyang yang 5 pada waktunya dengan rukuk sembahyang 5 yang sempurna dan sujud sembahyang 5 yang sempurna. Karena Allah Ta'ala, hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin, jaga olehmu di atas sembahyang-sembahyang dan sembahyang wusta. Sembahyang wustanya dalam tafsir-tafsir oleh para ulama sebagian besar artikan sembahyang asar. Sembahyang asar, sembahyang wusta. Maka disebut khusus je karena mungkin yang le urang lalu hendak jaga yang sembahyang asar, ya kan? Lalu buat Mekah nak tetek kan maghrib. Maka dalam Al-Quran perintah Allah, hafizu ala salawati wa salatil wusta, disebut meklah. Sembahyang asar maksudnya. Wa qumu lillahi qanitin, dan bangunlah kamu lillah untuk melaksanakan ibadat bagi Allah hal keadaan kamu itu qanitin, yang khusyuk. Wal asyir yang ke-10, istiqamah atas sunnah wal jamaah. Itu sunnah atau jamaah nah. Jadi istiqamah hati aswaja al-sunnah wal jamaah. Nyan salah satu cara menyempurnakan war'a. Karena Allah Ta'ala, wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilih. Bahwa ini jalanku, kata Allah. Hal keadaan jalan itu lurus, maka ikuti olehmu akan jalan tersebut. Jangan kamu mengikuti asubul, banyak-banyak jalan. Jamak pada sabil. Jangan kamu mengikuti akan banyak-banyak jalan. Maka kalau kamu mengikuti banyak-banyak jalan, fatafarraqa bikum an sabilih, akan dicerai-beraikan dengan kalian daripada jalan Allah. Fatafarraqa bikum, maka akan mencerai-berai dengan kalian daripada jalan Allah. Tersesat antruk berjalan Allah karena kata jalan lain, kata tambang simpang lain. Nejak hom tu, nejak birin. Antruk guna mamplam, tak tambang simpang unun. Dia kurung tugu ber kau birin. Dia jak ikut jalan yang lurus, baik ikut jalan-jalan lain, jalan-jalan yang liu simpang-simpang tu. Indah habis hanya haba Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Amma warada fil wara' aidan, dan sebagian daripada hadis-hadis yang warid tentang wara' pula, itu sabda Nabi SAW, la yablughul abdu ayakuna minal muttaqin hatta yada'a ma la ba'sa bihi hadran lima bihil ba's.
tidak akan mencapai derajat seorang hamba bahawa ada hambanya daripada orang-orang bertakwa sehingga meninggalkan barang yang tidak berbahaya dengannya karena menghindari bagi barang yang dengannya itu bisa berbahaya atau mudarat. Buat yang hana bahaya, buat yang kan haram. Buat mubah tapi hana jelas pu pasti halal atau haram. Jadi mubah, syubhat. Kan bahaya hana. Yang dah tinggal atas yang hana bahaya demi berut lam bahaya. Yang hana dah tinggal atas yang hana bahaya demi berut lam bahaya. Yang tanya kalau truk mencapai derajat muttaqin. Dan daripada Umar bin Khattab radhiyallahu an kala berkata Umar, adalah kami tinggal akan 9/10 yang halal karena takut daripada terjerumus dalam perbuatan haram. Jadi untuk menghindari baik terjadi baik dalam haram yang nazi pelubah yang mubah yang halal yang kecak sabah nang bubut dikurang bah tu hang bubut yang dung jaga dia tanya man zipluh dah bubut mamba yang zipluhnya zipluh tengah medaya yang nazi zipluh bah yang halal dikurang di tengah dah bubut yang medaya yang di tengah tu kabak bini haram itu yang hanalim bacut bubut sit punya orang sahabat yang mana zipluh bah yang halal dikurang ketinggai sabah tak buat. Gedum cara beda orang yang beragama dengan tanya beragama. Qala ba'du sahabat, kena sebahagian sahabat, kunna nada' sab'ina baban minal halal makhafatan an naqa' fi babin minal haram. Kami meninggalkan 70 pintu daripada halal karena khawatir bahawa kami terjerumus dalam satu pintu daripada haram. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Nabi SAW berkata bagi Abi Hurairah, wahai Abu Hurairah, kun wari'an takun a'badan nas. Adalah kamu wahai Abu Hurairah itu orang yang war'a, adalah kamu orang yang paling beribadat kepada Allah, yang paling kuat ibadat kepada Allah dari kalangan manusia. Pada riwayat lain daripada Abi Hurairah pula yang riwayat secara marfu', ittaqil maharim takun a'badan nas. Jauhi olehmu wahai Abu Hurairah akan perkara yang haram, adalah kamu itu yang paling ibadat, paling kuat ibadat dari kalangan manusia. Warda bima kasamallahu laka, dan rela olehmu dengan apa yang Allah beri jatah untuk kamu, adalah kamu aghnan nas, manusia yang paling terkaya. Raddu ma la yahillu ala ahliha, mengembalikan sesuatu yang tidak halal di atas pemiliknya. Adalah Abdullah bin Mubarak, semoga Allah merahmati beliau, berkata, li'an arudda dirhaman min syubhat ahabbu ilayya min an atasaddaqa bi mi'ati alfin wa mi'ati alfin ila an adda ila sab'i mi'ati alfin. Adalah Abdullah bin Mubarak atau Ibnu Mubarak, semoga Allah merahmatinya, berkata, bagi bawa aku kembalikan 1 dirham daripada uang syubhat lebih aku cintai daripada bawa aku bersedekah dengan 100.000 dan 100.000 hingga bawa gebiling sampai 7 dan 100.000 dan 100.000 sampai 700.000 sampai 700 gebiling. Berarti 700.000 dirham ke sedekah yang lebih galak ke pulang 1 dirham atagop ayah najelah napeng 1 dirham atau syubhat lipat sabah guni untuk sedekah yang terutama ile pulang 1 dirham yang atagop atau syubhatnya pun sedekah je atanya dia tak culak lengkeh yang sedekah je ya tak harim sahur je lebih kesenangi dia pulang 1 dirham yang syubhat ketimbang yang sedekah meribai-ribai mertuh-tuh ribai dirham yang lain. Haji Allah alam bisawab. Nah, pertanyaan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana hukum memberikan kepada anak kandung sendiri yang pernah kita kampung nafkah yang wajib atau asal, nafkah furu' wajib atau asal, nafkah asal wajib atau furu'. Hana kewajiban nafkah atau hawasi, hawasi yang pinggir, yang asal ukur, yang furu' cabang. Asal nek tu asal, ayah tu nek tu asal, yang furu' anak cucu dan seterusnya. Punya orang samping hawasi ke dalam kitab pinggir
adik yang pinggiran, abang pinggir, abang tanggung nafkah ke adik kan kewajiban tabarruk dikarenakan kewajiban nyo abang na gemekat kena bayar jaket tijarah jegejuk ke adik walau selamanya gok yang tanggung nafkah ke tanggung di jalan tabarruk kan ke tanggung di jalan wajib dimnya ke tanggung di jalan tabarruk kan di jalan wajib hanya ke mana untuk bertubit jaket untuk juk jaket ke rakyat dijit abang ke bayar jaket ke adik walaupun selamanya gok yang tanggung nafkah. Yang kedua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolehkah kami pimpinan TPA menerima zakat fitrah dari murid-murid TPA yang sudah kebiasaan pada malam Lebaran? Mereka membayar zakat fitrah kepada pimpinan TPA. Kami juga nyan rohlah mustahil. Juga nyan pimpinan DPA nyan rohlah mustahil takut. Nyan je ke terima zakat. Mamnya ana rohlah mustahil. Mana je terima kan karena pimpinan DPA atau bukan bukannya rola mustahil atau anaru mempraktek yang gepubut ina bak tanya dari zaman ke zaman yang dia ajaknya kali jaket lagi orang suluk nah orang suluk kan kali gebobo jaket lebih keluar yang gem sedekah dia ajak dek ke rumah abu modem bompang kan kali dia nama jaket kejuan yang mun nasi dayah mandai lagi yang praktek sila gebobo jaket lebih keluar kan dah ke besar tak ajak ke abu tak ajak ke tungkunya ajak ke gurainya ajak ke gurai je yang kata nama sedekah lagi almarhum Abu Nino jamun nak praktek gebuh jaket mesti buat padum-padum orang yang kelak pulang dia pegahnya buat jaket dia ajak pulang cak kerau bacut dia ajak pulang gepuh belau dek badian gemai dek peng lajan ke orang kejan dek sedekah kurang jamun tengok long Abu No leh kemukahan gemai kadang-kadang sedar kejak gebutren beri hentet mempadum bompang kebetulan dalam ladih hatian abu di dalam ladih kalau lagi ino mentang pakai PX Vespa jaman rumah pi rumah manyang kalau rumah batai ke ino yang abun dia lewat piuh juk dia punya nabo panah sedang mai kejuk betul dalam ladih ladum juk tanah merah ladum jadi abun broken lagi yang dermawan di makanya dia panen muuan tali ke muka kadang-kadang jaket gebuh kurun dayah hanya mempadum roh kecak pulang itu mepeng saja anda dah sedekah ke kengon kan orang tak boleh tinggal benan yang udip ekonomi kalau enggak mapan dia ada nama sedekah kalau dia nama jaket jadi ke minta cara tak alihkan jaketnya ke sedekah selagi benar orang wali yang mit bak TPA benar ke betubit le jaket anda gaknya ke som sekejap nanti ketika gak ajuk ke pimpinan DPA ada nama sedekah hanya menyuruh pimpinan DPA nya naruh lang mustahil nyuruh lang kategori mustahil takut ya nama salah aja kejuk langsung aja di jawaban ni kan karena faktor pimpinan atau kan nanti karena mentang-mentang pimpinan jadi menjaket leh yang kekalainan pun naruh lang mustahil atau kan mustahil selanjutnya pertanyaan yang terakhir apakah Rasat terakhir dengan memakai odol itu makruh? Maksudnya apakah dia mengumpulkan puasa gosok gigi dengan memakai odol? menggosok gigi miohana odol menteng miolih zawal makruh yang di zawal pun golom mio golom zawal miota gosok sebab siwak yang dimaksud dalam kitabnya hana pakai odolnya dibuat dari bahan deterjen makanya ubat egonya nicok nupi-upi itu bik kubah sama lagi rinso je deterjen mang kadar je lebih dit mio deterjen untuk pegelih kotoran bak ija banyak kan ada pasal lama bah dia bahan ni sama dengan bahan bak sabun bahan bak sampo cuma ibu min mecut mangakna rasa lagi rasa bonbon nah mungkinlah mesti rasa lagi rinso dapat pasal lama bah dia berarti yang kan termasuk memasukkan benda asing dalam mulut tekun. Sudah buat contoh lain. Nabu lain naya mesti nyontok taki tekun. Sudah nabu lain ni cok pu mesti permen atau ni cok yang sirup capatung. Nak kumur-kumur bak babah ni hana tujuan lepu. Walau hana neun. Yang kamu makruh. Makruhan. Walau hana tak siapa tu puasa kan makruh le. Berarti sikat ego pakai deterjen odol kan kita malang kategori makruh kan yang nak buat odol bunuh kalau imsa ini biasakan sikat ego kalau imsa
Be hotel kali imsa dia biasa meno nah bak berendu le tanda-tandai kero tu. Kali azan baru dia bangun. Seakan golem imsa bekas selesai tanya. Peglis babah dan bekas selesai. Hai dah bu, yang hukum je tetap makruh. Pula menyutnya yang bahaya lom, menyawatan ni bu. Nasikat igo pakai odol, hana glih ni kumur-kumur, tinggal sisa odol lam lubang igo. Menjampu dengan ibabah yang netelan yang batal puasa. Karena ibabah yang netelan yang kali ibabah murni tapi kat ibabah menjampu dengan ajnabi kan, dengan benda asing. Dah benda asing ini itu sisa daripada odol benar. Jadi harus hati-hati dah yo. Mio tanya zikat ego, tu ada dah zikat ego kan. Yang zikat dengan zikat kosong tang, baik bodol. Zikat kosong, baik tiga-tiga atas dia culok dalam ipa kedih dalam kerongkongan. Ada orang nak perhatian ke buah odol macam berbina ya kan. Beraya lah dengan buah odol. Musikat je pampung kedai-kedai dalam. Ya nak hati-hati kan. Memut mazah isin syak mentah hang gebi membalarah. Nak zikat ego tak buah odol long kata membalarah. Di cara je kan. Sebab siwak yang untuk kita nak buah yang ni lepas jalan leton padum yang buah ubat ego. Jamu hana siwak yang lang kita nak buah ubat ego lagi siwak kaya yang you play kena geruk. Geruk gedeh lu hana buah ubat. Kena ubat kan. Ubat kan kata pegat duduk-duduk kan. Uno yang terakhir kata botin. Assalamualaikum Ali. Bila kita mengetahui dari orang-orang bahwa salah satu guru besar kita termasuk ulama Rabbani. Bagaimana cara kita memanggil manfaat keberkahannya? Andai kata kita tidak bisa bertemu langsung. Terima kasih. Kiman cik gurai ke mana je bertemu? Gurai gaib dia, alam gaib. Bunuh nak gurai ke nyan ipegah li orang-orang. Orang-orang dalam belangan orang-orangan. Ipegah li orang-orang kata orang-orang salah siro gurai ke nyan ulama Rabbani. Kiman cara kicok berkat anjing merempak. Berarti kiman cara kamu gurai katanya? Gurai online. Kicok berkat pi online sit. Ke nikah online lebih yang mana? Nikah online, pi online. Tak apa yang penting. Nikah online, tidur online, dah lahir anak online. Ya yang aneh hai dah fikir nikah online. Otewo kah na online? Otewo offline. Nah, Malaysia kejadian kai fatwa li punan mufti di Malaysia sah nikah. Jadi kuaket dah surah tanya kuaket berada di rumah darah baru. Di saksi di rumah darah baru. Ke penikah tele ayah darah baru lintu yang di tempat lain melalui video call video call kontak ba TV mengarai dia nikah dia yang Malaysia ke kejadian kai fatwa berusaha. Jadi yang lucu kebutuhan mendesak untuk nikah dalam masa pandemi patra yang pada pertanyakan le kaji dah pegah alasan hanya kondisi darurat patra kebutuhan mendesak harus menikah segera hanjut tunda. Nah, yang pertama, yang kedua, li menikah pun sekedar arti nama robah status mentang anak gua. Minyo nak gua yang hotel menikah pakai hanya melepat tak gua kaji. Ya kan muskil kan ada fikir. Hai kadang begah hai menikah untuk belai anak cocok harta mengasah ke suami isteri mentang. Mempakan sampai mendesak hanya dah tunda-tunda begah dah tunda lili puasa kadang keadaan kan normal. Jadi menurut kajian fikir tanya kalau untuk tingkat darurat sebab ada ini menikah alasan pandemi atau kah anak pandemi dia punya nikah online belum puja online online dia masing moro pudi api dengan online ya anak atau kah anak online ni yang pertanyaan guru Rabbani artinya ulama sufi yang pegah le orang yang guru Rabbani je cara dah cok berkat ba orang ana mesti dengan bertemu langsung je dengan biasa tahadiah pahala doa yang naga amal li masyayikh mesti sulit muskil kitab biasa hadiah pahala ke musanneh na yang melempau lah dong bersering jangan tiran dan buat
mesti dia buat kitab lepo kitab Munawi ni buat Mahli kan dan dia buat Alfiyah kitab Imam Malik. Hadiah pun sering hadiah pahala yang biasa yang muskil hana gelas surah bisa jadi merumpak dalam lempon dia pegah yang dia surah haji kibainan. Ya, le yang mengaku lagi kan termasuk Kiai Idrus pernah berabat long pernah kan hotel nak mendebat dengan Wahabi kata kejadian daerah Jogja. Ngelempoi Society kepegah Imam Society masalah yang ada nak citatnya dalam kitab Hawilil Fatawi Imam Society ya kalian ni pahnainan ni biasa yang urung awal lempoi dia kan ada baca Fatihah di tabarruk yang nak mecih dengan bertemu langsung je dengan tak kirim tak kasat pahala bersering kasat pahala ke yang tak kasat Fatihah ke yang Fatihah nak mecih ke urang meninggal ke urang mentaudib je sin tinya betul-betul kayak benar menurut dan yang ulama Rabbani dah nak mungkin merumpak ke melalui cara kasat pahala kan adapun tak kirim sesuatu melalui orang lain kan jit tungkalan 6 saya lagi di Yaman kan urang titip mana titip duta baru saya nak tajam nejak Habib dan nejak Habib Umar urang titip mentet urang titip bom Sabah ada purida balung nasi kira yang dalam jauh Singapura yume yang habis entet ni umat Habib siga tajuk dia dah pegah dari so kejuk entet saya tasbih kejuk geman saya tak wirid tapi berjalan saya tak wirid tajuk geman dia wirid dengan tasbih yang tak bawa jalan dah baru nak mesti menumpak dah langsung tabaruk macam tu tabaruk biasar kan tabaruk biasar kan termasuk bab tempat kita tajak Yaman dia tajak bab tempat Imam Haddad mana Imam Haddad lam bab tempat ganyan bekas-bekas tempat ganyan dia tabaruk ni tabaruk kan mesti menumpak langsung atau hana Abu Rabbani kan ajak juru rumah ganyan atau pak nak pedang motor kan aman dia motor yang nak bekasan kan yang tak apa jalan tu tabaruk dia nak mesti menumpak langsung wallahu alam. Berarti tengok Abu kan tengok dan lusa Abu insya-Allah buat kitab jaga fitrah yang anak kita ya kopi je laut je